postrada en el polvo, temblando en las calles de Capernaum, esperando lo que merecía. Esperaba condena, esperaba vergüenza pública, esperaba que me señalaran y me sacaran de allí a rastras, o que Él lo ordenara. Lo que no esperaba era escuchar una palabra que cambiaría toda mi historia. Abrió la boca y dijo una palabra, una sola: hija. Daughter, No enferma, no impura, no inmunda, your faith has made you no well. transgresora. Hija, delante de todos, en voz alta, sin bajar la mirada, sin apartar el rostro, me miró a los ojos, a mí. La mujer que llevaba 12 años viviendo detrás de los demás, la que aprendió a caminar lejos, la que dejó de esperar ser vista y me llamó hija. Y en ese instante comprendí que el milagro no comenzó en mi cuerpo, comenzó cuando Él me llamó hija. Porque no solo sanó mi sangre, sanó algo que nadie había tocado en 12 años. Mi identidad, mi dignidad, mi lugar, mi nombre. Fui al camino como la que no debía, llegué al polvo como la que no tenía voz, pero una sola palabra de sus labios Go in deshizo peace, el daughter. peso de mi dolor. No me pidió que me defendiera, no me exigió demostrar quién fui, solo pronunció una palabra eterna y todo aquello que perdí volvió a mí. La multitud que antes me evitaba escuchó como Él me llamó en voz alta. Los mismos ojos que nunca me miraban vieron cómo su amor me levantaba. Ya no soy la sombra del camino, ya no soy la historia que ocultar, soy la que tocó el borde de su manto y descubrió que también podía pertenecer. Escúchame tú ahora, a ti que llevas años sintiéndote invisible, a ti que aprendiste a sonreír mientras te rompías por dentro, a ti que has entrado a lugares preguntándote si realmente pertenecías allí. Escúchame, el milagro no comenzó en mi cuerpo, comenzó cuando Él me llamó hija. Porque Él sabía que lo que más necesitaba no era solamente una sanidad, era saber que alguien me veía, que alguien me conocía, que alguien me nombraba con amor. Y eso mismo que Él hizo conmigo, puede hacerlo contigo. No importa cuánto tiempo lleves esperando, no importa cuántas veces hayas sido ignorado, hay una voz que todavía llama a personas en medio de la multitud. Y cuando escuche tu historia, no verá solamente tus heridas. Jesús verá a la persona que siempre has sido. These are for you. No sientas vergüenza, Understand. no te rindas. Fui la intocable que tocó al santo, fui la sin nombre que fue nombrada por Él. No vine con fuerzas ni con respuestas, vine con 12 años de herida y vine a Él. Y Él no me rechazó, no me condenó, no apartó su rostro de mi dolor. Me llamó hija, y ese nombre hizo caer todo lo demás. No tengo nombre en el libro sagrado, 3 versículos contienen mi historia entera. No por mi identidad, sino para elevarlo a Él, a su poder. Pero en esos pocos versos permanece algo que el tiempo jamás podrá borrar, que la fe desesperada también es fe, que el corazón cansado puede creer, que basta tocar el borde de
Llega como estés. Come. Just pero come. llega. Él ya conoce cada una de tus lágrimas y conoce tu nombre. Y cuando sientas su voz, comprenderás que una sola palabra suya vale más que todos los años que esperaste. Soy la mujer del flujo de sangre, la que no tiene nombre en la historia, pero tiene un lugar en su corazón. Y eso lo cambió todo. Mi historia en los evangelios ocupa 3 versículos. 3, casi como un chisme. No hay nombre, no hay biografía, no hay explicación. Solo una mujer, una multitud, un manto, un milagro y una palabra. Pero esa palabra fue suficiente, porque durante 12 años todos tuvieron una definición para mí. Impura, inmunda, intocable, la invisible. Pero cuando él habló, no usó ninguna de ellas. Solo dijo, Daughter. hija, y en una sola palabra me devolvió todo lo que había perdido. Y en esta obra de 3 actos me siento reconocida, agradecida, amada. Esta obra retrata mi dolor, mi vergüenza, la desesperanza y el calvario de todos esos años olvidada. En esta obra soy yo la protagonista, habló mi corazón. Tal vez nunca conozcas mi nombre, la historia no lo escribió, nadie me dio una identidad, pero sí conocerás la palabra que cambió mi vida para siempre. Porque durante 12 años todos me nombraron con desprecio, pero solo tú, una hija, tanto amor en una palabra tan pequeña que me devolvió la vida.